Extrait de la pièce « Ligne de fuite » par Denis Marulaz. Pauvre gars, qu'est-ce qu'il comprend, hein ? Trop bas qu'il est, tout au fond de sa boutanche. Il n'a pas les yeux pour voir. Des beaux yeux frais comme nous. Tu sais, Kiki, je suis sûr qu'il regarde jamais là-haut, qu'il lève jamais la tête en l'air vers tes étoiles toutes brillantes, vers la Grande Ourse. La Grande Ourse, c'est ton pays, hein ? C'est de là que t'es venu pour me cajoler, pour me consoler, pour me tenir chaud, bien doux. C'est dur, tu sais, d'être toute seule, à même pas avoir un vrai coin pour se blottir quand il fait froid, quand il pleut, quand c'est tout triste au fond. Quand il y a les mots des autres qui te mordent avec leurs dents toutes pointues et qui te lâchent pas. Et qui s'éloignent comme si tu pues, comme si t'as la gale. C'est pas ma faute, moi, si je suis par terre avec mes cartons, mon chariot, mes fringues toutes moches, toutes qui puent. Pourtant, je les lave des fois, tu m'as vu. Mais l'eau toute seule, quand t'as pas le savon, les produits, les trucs qu'il faut... C'est pas ma faute si je suis toute seule. Si maman l'est morte, si elle est partie, comme ça, sans rien me laisser, même pas sa maison qu'ils ont donnée à l'autre méchant qu'à toutes nos affaires, ils les ont mis à la poubelle. Ou qu'ils ont pris pour je sais pas qui. Ils trouvent ça normal, les autres. La fille de l'ancienne concierge, ah ben, elle est là, dehors, sous la flotte, à dormir sur son carton. Elle a pas de maison, mais c'est normal. Sa mère l'avait qu'à pas. Puis c'est elle qui veut bien. Elle a une place toute prête à l'asile, chez les dingues. Chez les dingues? Non, mais pour qui me prennent? Je suis pas plus mamoule que leurs pommes qui se prennent la tête pour tout un tas de trucs, un tas de machins. Ils savent même pas quoi. Ils en ont jamais assez. Ils trouvent qu'il y a trop de gens sur terre, qu'il faut en foutre à la poubelle, que t'es toujours trop ci, que t'es toujours trop ça. Ou t'es trop noir, ou t'es trop beurre, ou t'es trop blanc, ou t'es trop jaune, ou t'es trop rouge, vert, bleu. Il peut pas voir quelqu'un qui leur ressemble pas sans avoir envie de le mouliner. Et c'est moi qui est dingue, qu'à sa place à l'asile. Mais on n'ira pas là-bas, hein, mon Kiki à moi. On n'ira pas derrière leur vilain mur tout noir, derrière leur fenêtre toute sale, pleine de grillage, qu'on voit même pas les étoiles à travers. Que tu peux même pas avoir une plante verte qu'elle crève tout de suite tellement qu'il n'y a pas de lumière qui passe. Que c'est toujours gris. Avec des gens qui ont plus leur tête, qui crient toute la journée, ou alors qui dorment en bavant tellement qu'on les bourre de cachets et de piqûres. Mais pas les piqûres, hein, Kiki. Pas les piqûres. Ils peuvent se les garder, leurs piqûres. Ils ont qu'à se les mettre où, je pense. On n'a pas besoin de leurs piqûres. On n'est pas malade, nous, hein, Kiki. Nous, on demande rien. On demande rien à personne, juste qu'on nous foute la paix. Qu'on nous laisse tranquilles sur notre carton à regarder les étoiles. À écouter ce qu'elles nous disent. Parce qu'elles nous parlent, les étoiles. Elles nous parlent et surtout, elles nous chantent, hein, Kiki, hein. Elles nous chantent au creux de l'oreille. Des mots tout chauds, des mots tout doux. Et toi aussi, tu les entends, hein. Tu les entends, les chansons des étoiles.